Aujourd'hui, écoutons et trouvons. Bonjour Foufou, comment vas-tu? Burk à toi aussi. Alors, aujourd'hui, je te propose d'écouter des sons et de nous dire à quoi ils te font penser. Tu es prêt? Ouais. C'est parti. Encore une fois. Tu as trouvé? Ouais! Eh oui, c'est un robot. R-O-B-O-T. Robot. Allez, on continue. Encore une fois. Tu as trouvé? Yeah! Bravo, c'est un tuba. T-U-B-A. Tuba. On continue. Encore une fois. Tu as trouvé? Ah ouais! Bien, c'est un cochon qui grogne. C-O-C-H-O-N. Cochon. Allez, on continue. Encore une fois. Tu as trouvé? Wow! Eh oui, c'est un bébé qui rit. B, E accent aigu, B, E accent aigu, bébé. Allez, on continue. Encore une fois. Tu as trouvé? Oui! Exact, c'est une voiture qui démarre. V-O-I-T-U-R-E. Voiture. On continue. Et écoute bien. Hein. Encore une fois. Et surtout, concentre-toi bien. Tu as trouvé? Yeah! Bravo! C'est un mouton qui bêle. M-O-U-T-O-N. Mouton. Et enfin, dernier son. Encore une fois. Tu as trouvé? Yeah! Exact, c'est un téléphone qui sonne. T, E accent aigu, L, E accent aigu, P, H, O, N,
Téléphone. Tu t'es bien amusé? Ouais. Alors rendez-vous au prochain épisode. Aujourd'hui, apprenons les ustensiles de cuisine. Alors, Foufou, qu'as-tu prévu pour aujourd'hui? Ah, très bien. Nous t'écoutons. Ouais. Une louche pour servir des potages. L-O-U-C-H-E. Louche. Yeah. Une écumoire pour enlever les impuretés d'un liquide. E accent aigu, C, U, M, O, I, R, E. Écumoire. Ouais. Une cuillère en bois pour remuer les aliments. C, U, I, L, L, E accent grave, R, E, N, B, O, I, S. Cuillère en bois. Yeah. Un fouet pour battre les aliments. F, O, U, E, T. Fouet. Wow. Un épluche légumes pour enlever la peau de certains légumes. E accent aigu, P, L, U, C, H, E, L, E accent aigu, G, U, M, E, S. Épluche légumes. Ouais. Un décapsuleur pour enlever les capsules de bouteilles. D, E accent aigu, C, A, P, S, U, L, E, U, R. Décapsuleur. Oui. Une passoire pour égoutter les aliments. P, A, S, S, O, I, R, E. Passoire. Yeah. Un couteau à pain pour couper du pain. C, O, U, T, E, A, U, A accent grave, P, A, I, N. Couteau à pain. Wow. Un rouleau à pâtisserie pour étendre les pâtes à tarte. R, O, U, L, E, A, U, A accent grave, P, A accent circonflexe, T, I, S, S, E, R, I, E. Rouleau à pâtisserie. Wow. Un tire-bouchon pour retirer le bouchon d'une bouteille. T, I, R, E, B, O, U, C, H, O, N. Tire-bouchon.
Tu t'es bien amusé? Alors, abonne-toi vite à notre chaîne. N'hésite pas à mettre un pouce bleu, à partager les vidéos, et si tu veux aider Foufou, connecte-toi sur le site Tipeee. Allez, rendez-vous pour le prochain épisode.